Ljudi, imam jedno pitanje za vas. Tko od vas misli da je vjernik, ali ono pravi? Tko od vas uistinu vjeruje? Ja sam Danijela. Dobrodošao. Hvala. Jel sjeo? Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje i budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i pusti nam duge naše. Kakvi su incidenti? Ne znam, kakav incident? Si ti musliman? Nisam. A jesi katolik kaj mi? Ništa se ti ne brini. Čak i ako ti nećeš njemu, naći on put do tebe. Ti znaš šta si uradio? A kako su tamo svi vjernici, pa što ne možeš i ti malo biti? Puši kurac, jes čuje? Da niko nije takao ranu dok se i gore ne pomoli. Ti. Zagledaj se u sebe i onda ćeš pronaći ono nešto.